17-aastaselt olin ma sõdur. 18-aastaselt olin sõjavang. Ja 19. sünnipäeva pidasin Vorkuta vangilaagris. Õnnetus seisnes selles, et ööl vastu 9. kui me liikusime just tsehhi pinnale, oli tsehhis oli punaste ülestõus. Kuna tsehhis oli väga palju, oli need vene parašütiste. Nõnda nimetatud partisanene. Ja muidugi siis lasti vangid vanglatest välja ja seal oli enamis, oli kõik, oli pöödel. No ja siis läks tohutuks nii-öelda tapatalguteks. Ja meil käsutati kohe käed ülesse ja käed sirgelt ülesse. Ja kaua sa niimoodi jaksad kõndida. Mehed pillasid oma väheseid asjugi maha. Ja tsehhin olgid pusnugadega täksisid käsivarte. No see on mingi väike asi. Kes ära nõrkes, maha jäi kraavi kaldale. Läksime nüüdmaad edasi, tükki aja pärast kuulsime täis pauk. Nii vangla kongi tulid kõik täis ja meid majutati vangla jalutusõue. No palju maa peale seal lihtsalt olime. Süüa me ei saanud. Tualettpaperit ei olnud. Müüri ääres käisime asjal ja 20 margased need paperrahad, need olid tualettpaperiks. Aga samal ajal Saksamaal kehtis isegi nõukogutsioonis kehtis Saksa raha. Oleks seda teadnud. Ja küllab need tsehid, vangivalvurid pesid need rahad või puhtaks. No ja läks siis aeg edasi. Viidi läbi otsimisele. Majutati vagunitesse. Saksa laiusel 40 meest vagunis, ühel pool 20, teisel pool 20 meest. Ja läks sõit edasi idapoole. See oli septembri lõpupoole kuskil. Muidu läks sõit suhteliselt kiiresti, kuni Koveli jaamani. Koveli jaam oli meie jaama ei jõudnudki. Me jäime väljaspool jaama raute aru seisma. Kus toimus ümber laadimine Saksa laiuselt Vene laiuse vagunitesse. Ja seal me seisime kuu aega. Ja meie vagunis puhkes düsenteeria. Õnneks, minu õnneks, teisel pool vaguni poolt. Ja siis kehtestasime igasugune läbikäimine, suhtlemine. Ja seal järjest meie vagunist osa viidi haigete vagunisse, osa viidi kohe kaskede alla. No suvid. Meilt toideti siis pudruga. See oli kindlasti Saksamaalt sõjasaagiks saadud pressitud nisu, no loomatoit. Aga siis selle pudrust jäi ka ilmus palju sõklad järgi. Ja siis iga vaguni selle renni taha kerkis torn. Ja siis oli niimoodi, et siis anti eselonille vedurette.
Il y a cet homme snook, c'est assez. Rivista timme tunesse ja viiti. Rautte sauna. No se oli tämmöinen syövä sauna. Personaan oli venen näitsikut. Ne ajasit siis piakpaljaksi ja muut karvat kakoik. Apemme väitsiäkään. No juukset ajettiin masinakaan. Aga se oli niimoodi, että võttiin joku porkan pihku, ja mätti kraps ja olikin kõik. Tagasi tulek oli üpris ränk ja meid oli 200 meest umbes. Ja. Anti 10 päeva toit meile. Aga nälg oli juba võimust võtnud. Mõni mees sõi selle 10 päeva toidunormi, sõi paari päevaga nahka. Laeva kass oli esimene ohver. Teine oli laeva koer. Lätlased olid kanger sellid selle peale. Ja siis oli juba, laev jäi juba sinna nagu jäävangi. Laeva ümbritses juba õhukene jää, inimest ei kannud, koeri kandis. Lähedal olevast külast olid mehed ja poisikesed tulid sinna laeva silmitsema, koerad samuti. Ja lätlastel oli nipp jälle köise või nööredel või köisredel, kuidas seda nimetada. Lasti pardast alla. Kaks meest olid üleval. See mees kutsus, meelitas koera juurde ja rabas koeral turjast kinni. Ühe käega hoidis ennast redeli küljes ja teised tõmbasid koos koeraga ülesse. Koer pääses tekil lahti, läks mööda laeva, irmus koera jaht lahti. Koer karjus kiljus, meie röökisime. Mehed kaldal röökisid vihaga sõipasid. Ma sain ikka ühe korra, sain koera tagumisest jalast momentiks kinni. Ikka pääses minema. No ikka lätlased said oma tahtmise ja tegi, valmistasid maitsva kuljassi. Ja mul jooksis suu vett. Ema ja isa taganesid Tartust Tallinnasse ja said oma asjadega transport laeva peal ERO 21 oli. Ja 21. septembri õhtul laev väljus sadamast. 22. tulid Vene väed sisse Tallinna. 22. hommikul kella 6 paiku Hiiumaa rannikul lähedal Vene torpeedo lennuk heitis torpeedo ja laev tapas trümmi kohal, kus isa magas koos asjadega. Ema oli õnneks üks tuttav praua kahe väikese lapsega kutsus oma juurde, et kahe väikese lapsega on, üks tahab pissil, teine tahab juua ja et kahekesi on nagu kergem siis tead. Ja ema oli seal, selja riided olid. Aga torpeedo tapas trümmi, kus isa oli. Ja muidugi kõik asjad jäid
jäit sinna. Ja esimene laip, mitä ema näki, kun jooksis siis sinna laivaotsa, teise laivaotsa, oli isa laip, oli laiva tekki libas, vesti väel. Tema külas käik Eestisse oli väliseestlaste hulgas üks esimestest. Ja see toimus 1964. aastal. Ja seal väliseestlastel oli ju väga tugev vastuseis muidugi. Isegi nendega, kes kirjavahetust pidasid oma sugulastega siin. Nendel peale vaadati viltu. Liiatigi veel nendele, kes suvatsesid siia sõita. Ja kui ema siit tagasi või noh, siin Eestis ära käis ja tagasi sinna jõudis, siis kohalik seltskond mõistis teda äärmiselt hukka. Ja nende maru rahvuslastele ütles ta, et ma ei sõitnud nõukogude Eestit toetama, vaid ma sõitsin oma poega ja tema perekonda külastama.